بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Аша вовшийн дагадоуьйтуш хуьлийла шу, аша дагадаийтаро ийман долчу нахана пайда хуьлу боху, муъминчу нахана пайда хуьлу боху. Вай уггаре хьалха АллахӀна дагавайта везаш ду вай, Цунна тӀетовжа дезаш ду вай. ХӀара дерриге а АллахӀана лаам боцуш дац иза, АллахӀ Дала цхьана харш чу доккхур ду, иншааллахӀ. Вай доьху АллахӀе, вай матта тӀера доцуш, даг чуьра хьал бусулбанаш хилар доьху вай АллахӀе. Уггаре хьалхарниг вайна ала лаьаш дерг хӀокху Ницци чохь а, вай тахана хӀокху аренца а, вай Европа аренца а, вай цӀахь, вай нохчийн къоман гондахьа лаьтташ долуш долчу хьолах а, дуккха а кегийчу нахаца а, баккхийчаьрца а, зӀенехь а, церан сингаттамаш ладоьгӀуш Ӏаш волуш волу, цунах цхьа кӀеззиг вистхилар лиъна, цхьана дас хӀара вистхилахьара бохуш цхьа дехарш дина дац вай делахь а, къоман массарна а болуш болу лазам а сайна а болу дела, иштта вистхуьлуш ву со. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долчу Къуръан чохь боху, сурат Али Ӏимран чохь билгалдаьккхина дуй, 139, 139, девятый аят. 139 аят чохь билгалдоккху АллахӀ субхьанаху ва таӀала: «ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين». Шу мала ма лойла шу, гӀайгӀане ма хуьлийла шу, шу лакхара хилча. Баккъала а шу ийман диллина делахь, шу Делан шех тешаш делахь боху. Шу муъмининаш делахь, гӀайгӀане ма хуьлийла шу, сингаттаме ма хуьлийла шу, холчу ма хуьлийла шу. Шаьш изнутри эр ду-кх вай, иза сингаттамехь, баланехь долуш, баа ма бу, даа ма дуийла вай вовшийн. Холчу АллахӀан болх била ма безара, АллахӀан тӀе била безаш ду вай. ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цхьана баттахь дечка а кечдина, катапульти чохь цӀар юкъа кхуссучу хенахь, оцу хӀаваъ волу воьдучу, хӀаваъ волу дӀавоьдучу хенахь, Жабраил-малик элира боху, шегара накъосталла оьший хьуна аьлла. Амма хьоьгара-м ца оьшу шен накъосталла, АллахӀера-м деза шен накъосталла, элира боху цо. АллахӀе доьху ша, цунна тӀетовжийна ву ша. Иштта АллахӀера накъосталла деза вайна, АллахӀана тӀетовжа деза вай, вай цхьана цхьанна вайна юкъахь хийла къонаш дӀа а боьлхуш, дехьа а буьллуш, сехьа а буьллуш. Иштта галбовлуш, хьекъална чуьра а галбовлуш, массо а агӀора лаьтташ ду-кх хӀара зама юкъара, иштта чолхе зама юкъара. ХӀара вай чухьоьжуш долуш долу и экран своей стадии Ӏелимчу нахаца цхьа даджал волу цунах цхьа бӀаьрг берг. И цхьа экран, цхьа экран ю иза. Цундела хӀара чолхе зама ю, хала зама ю, делахь а вай холчу хила дезаш дац, вешан Ӏалашонна тӀехь чекхвала веза хӀора цхьаъ. АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. Тахана кхуззинчул а, 2021-чу шарахь кхузара тхан вахархо, Ӏела вахара цкъа, Альянс бусулбанаш, Альянс чеченцев аьлла ю, Страсбургера цхьа и Альянс аьлла ю, шу цхьа ассоциаци цӀарах до ша къамел, нохчийн къоман къамел до ша аьлла. Цо и цӀа вахча шега оха е ма еза реакци йира, кхузахь тхайн дахар, тхо тхаьш даха а дезаш, нахаца а белхаш дан дезаш долу дела. Цул тӀаьхьа Анзор веара кхуза. Анзор иштта веанчул тӀаьхьа цо, со къаьстина, со а, Ломай Муса а, тхойшиъ бехке вира, оцу Закаевн белхалой ду тхо аьлла, тхо бехке дира, ша вен дохкуш, ша кӀелвина вен дохкуш дара аьлла. Анзор, хьан фамили, хьан да лерина, хьан фамили лерина, хьоьца гӀиллакх хӀоттийна Ӏаш ву хьуна со, хьоьца дерг чекхдаьлла дац хьуна, ахь жоп дала дезар ду хьуна. Хьан нана Кусам ю хьуна нагахь санна, хьо вен гӀерташ хиллехь, коьрта организатор и ю хьуна. ТӀаккха цуьнан цӀийнан хилла йолуш йолу вай бусулба ши йиша а, соьца уллехь хилла волуш волу кхоъ бусулба ваша а, теш волуш а, хьан нана яра хьуна соьца цӀийнан связь яьлларг а, со вац хьуна цхьана хӀуманна тӀехь сагатдан дезаш верг а, ас хьан фамили а лерина, ас хьан да лерина, хьоьца гӀиллакх хӀоттийна Ӏаш ву хьуна со, хьо-м кхин башха геннара хьекъал долуш ца хилла, кхетам болуш ца хилла, аьлла хеташ ву-кх со, по крайней мере. Иштта тахана цӀа вахана волуш волу Хьусайна, хӀун Ӏалашо йолуш, хьан корта хьовзийна, муьлхачу тӀехь эгӀавелла, иза хеттарш хуьлу, вай а тӀаккха иза кхузара хӀокху меттехь, хӀокхузахь къамел дина дӀавахана волуш волу дела, Тхуна юха Ӏоттаме хуьлу, Ӏетаме хуьлу иза, тхуна тӀаккха делахь, оха тхаьш дан дезаш долу къамел дан дезаш, реакци хуьлу цунна, ян езаш хуьлу. Тхаьш долуш долу дакъанна, оха хьо векал вина вац, хӀунда аьлча тхуна кхузахь хьо хӀун дан, хӀун Ӏалашо еш веана ца хаьа аьлла. Оха иза, оха тхайн бан безаш болу болх. Фамили цийний аьлчи, амма вай я цхьана де фамили цӀарах нах, церан сий тӀе кховда вай бакъо йолуш дац. Джамбетовар хуьлийла уьш, я Масхадовар хуьлийла уьш. Тахана вайца тасаделла долуш долу хӀума, вай стага ша непосредственно шен жоп лур ду. Тахана оха Хьусайни да суна вевзаш ву геннара дуьйна, зӀенехь а долуш, вовшийн лараме а долуш. Цунна хууш ду дац бохуш хеттарш хуьлу. Делахь и цо ша эр ду цунах дерг а, холчу иза а ву, иштта цуьнан нах хир бу холчу. АллахӀ Дала вайна юкъара галваьлларг нисвойла, нийсверг нийсонна тӀехь чӀагӀвойла. ТӀаккха вай тахана бохуш дерг хӀун ду кегийчу нахана, хийла къонахий дӀа а бовла, пайхамарш хӀокху дуьнен чуьра дӀа а бовла, зама юкъара вай хӀун, вай стенна ду холчохь, хӀун ду вай, сингаттамехь хӀун ду вай? Дала Къуръан чохь: «لا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьаммо кхечун мохь дӀахьур бац, один за другого не отвечает. Тахана хӀара санна долчу хьолехь дас кӀентах жоп ца ло, кӀант дех жоп ца ло, хӀунда аьлчи, и хӀара иштта ю кхара зама, холчохь. Хотя пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь деана ду: «أنت ومالك لأبيك», хьо, хьан даьхни хьан ден ду боху. Иштта тахана вай дикачу де вон доьзал хуьлу, вочу де дика доьзал хуьлу, АллахӀ Дала ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар. Дела реза хуьлийла шуна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.